zikunika igama to uqinisisa i-identity yakho. Number one, abekunika igama, bakuniki nje igama, bakunika, if ufunda amagama eBhayibhile wonke ane-meaning. Because xa bekunika igama abafuna ukunika igama lifuna bakunika igama so that eligama lithwale into esithi lilifa. Bona bane revelation that igama linamandla, igama lento liveza i-identity yayo. When God created izinto zonke, ithi iBhayibhile wabiza uAdam, wathi uAdam makayiname yonke into. And ithi iBhayibhile as uAdam wayiname loo nto, xa isithi yinja yayisenza imikhwa yenja, xa isithi indlovu ibe nemikhwa yendlovu. Yonke into ayinamayo ithatha ishape yalento ayinama ngayo. That's the mystery about into your name. Xa isithi inyoka, nenyoka ithathe intoni, ubume bobunyoka. So kwa Israel bantwana bakaThixo, when umuntu enikwa igama unikwa based on identity yakhe, bafuna ukwenza identity yakhe identifier, ukumseparate, ukumdifferentiate, abe different based on igama lakhe. Sithi kha kwaXhosa, whereby we just name our children based on igama elitrendayo. Ba kuthiwa kudume okuhle, ne okuhle ubona ngama early 2000s, niyadiva. But thina we don't dwell much on the meaning. Nimamele bantwana bakaThixo. Now igama also can cause umuntu azibone discoverishe, senze lento kuthiwa i-self discovery. Xa umuntu sekhulile eyenza sense into yegama lakhe, uyakwazi uzibona, oh noba umama nje bewayithiya ngeligama wayengithiyela into bamani benje, so imkhumbuze lando. I'm talking about onyana bakaSirayeli. Hallelujah. There was a man called Jabez. The Bible says itu Jabez igama lakhe igama ulali wayithiwe ngumama wakhe kwinhlungu. Wathi umama wakhe nguJabez because ukuzelele insizi. My God. Ithi iBhayibhile when God wanted to change ubomi bukaJabez, uJabez waqale uThixo waqwalasela ngqa kwizigama lakhe before enze lento azayenza. Thank you Lord. Nisandiva abangcwele. Now I'll just quote few people from the Bible. It is particularly bezobhala abangcwele. Ndizanishoka kwezinsuku alizukuteacher yeah. Yeah, ukhalundi kwazi ushouta uzodlala. Shout ngofuna ukubhala. Makhona amagama i5 lamagama. When these men bedibene noNkulunkulu uThixo efuna utshintsha idestiny yabo, he needed to first deal with their names, because their names were hindering him from doing what he wants to do. Because uThixo magcwele is the word uThixo. So ilizwi igama lakho liyakwazi umthintela, liyakwazi uzisa into ezakuthintela for him to take you from this level to another. There were men in the Bible that God needed to change their name because his destiny yabo was too great, but it was going to be limited by their names. So before achinje destiny zabo, wanida funeka qale adilishane negama labo alichinje. My God, the first man kwiBhayibhile uThixo wachinja igama lakhe nguAbraham. Abraham. Wathi uThixo after ekholiwe kwiGenesis 17 verse 5, wathi now that you've believed, you will no longer be called Abraham, you will be called Abraham. Abraham means exalted father, but Abraham means
a father of many nations. Because the name was limiting God. The other one was Sarah. Why Sarai means princess. And then my princess. Why it's in my Abraham when we name my princess. But because Abraham is a father of many nations, akakwazi unkosikazi wakhe uba nguma princess. Funeke nonkosikazi wakhe abe yi-princess, meaning i-princess yabantu bonke, angabi princess yakhe, which is my princess. Because when he was naming unkosikazi wakhe, waye selfish. That's what we do sometimes. We are selfish when we are naming amakhosikazi wethu. Umname ngegama elizambhayida tata uJay ajonge kuwe abe ngunokujonga kum. So okanye no silence nje usithi no silence ufuna xa uthetha naye abe silent. But God doesn't deal with that with the Lord there. Uthixo, when my God, can I say this thing, Banwe? Uthixo taluswa when he wants to bless your family, echita wena. Okwesibili uchitha unkosikazi wakho because uThixo ni bayi-one. Abathi amen abantu xa wena. uThixo ni bayi-one. That's why it's important for you awutshatile ungabikho selfish. You see, ungabikho selfish. uThixo wam nguThixo kaMakaledi Apostle. Now ithi iBhayibhile wathi uThixo kayetshintsha igama lika my princess Sarai emenza uSarah esithi princess. So you will be the princess of nations. When they talk about Abraham, abantu, they will never put you aside. Xa bethetha ngoAbraham bazawuthetha nawe ngawe Sarah, because lo mntu uzamzala, meaning my God Isaac. My God, Isaac, lo uzamzala, which is the child of the promise. Uzothethwa ngaye kwizizwe ngezizwe. Usuka phi lo mntu? Usikwe sibelekweni sakho. That's why bantwana bakaThixo ifana nokusindisiwe umzali wakho akasindiswanga. Ayithethi ukuthi mjongele phansi lo nto. Because xa bengekho namzali, ongekho ndiyakuva uthi rakabashata nomzali wakakathi rakabatasha ukholela yena kwizinto zakwabo, but wazala wena laa mntu. Isibeleko salaa mntu sibalulekile. Isibeleko sikamamaya sibalulekile. Because lo Maya ume apha phambi kwenu ebengazi bakho if umamaya was not there. Whether uzalwa ngumuntu otshatileyo, whether uzalwa intombi, it doesn't matter. Esa sibeleko sibalulekile. uThixo ujonga everything bantwana bakaThixo. Ujonga abazali bakho, ajonge wena. Nitheni na ndathika le nto noba nitheni noba uyanga. My God. Abekhona wesithathu andizuhlala kule nto. uJacob. uJacob leli igama lakhe lasithi grabber. Namazi nani wayenamaqhinga, ne? He was grabbing izinto ezingamelanga ziza kuye uJacob. But before uThixo ambless, he needed to deal with that name first. He needed to deal with that name. Wathi uIsrael, wamtshintsha umenza uIsrael. Now city, blessed be God of Israel because of that man. Yozebek naphakade sisithi lona mthixo kaIsrael. uThixo wendoda yayigrabha, indoda ebayo, indoda esila idestiny zabantu. But when he met God, uThixo, he turned him around. Because it doesn't matter abantu basiwisha kanjani okanye sinjani. When we meet God, God turns us around. God has a power and a tendency of forgetting
think about our past and our former things. Adilishane nathi on the now. On the now, change destinies. Can I tell you, other destinies are changed, and when they are changed, ziba chitwa forever destinies. When we meet this God, if ever the devil is telling you that you are the same as you were before you met Christ, he's lying to you. You are not the same. You are not the same. Yes, ubuso bako can be the same. Umzimba wako are the same, but there's something that happened inside of you. Katabashika barando. When you stood rather before abantu wamkelu Jesu, there's something that the Lord has done. He changed you. He altered your destiny. Your destiny now, according to the plans of those who hate you. Your destiny now is going to go according to the way Unkulunkulu projected it for it to go. Because your name was changed. Can I talk to you now? After the New Testament, we don't need to change our names. Oh, there's no need. Can I tell you why? Because he fooled me. According to what I was about to Abraham, according to God, Abraham, Abraham go. There's no need. I know people, they do those things now, but there's no need now. Because there's a naming. My God, there's a name that you are given now. And you'll come and start from Ebunduin. Listen, the sibe partakers of divine nature. Bandiva bandona bagatuma baba. My God, nditi bandwele, nditi eli kama sinalo ngoku. Ne? Lisenza sibe partakers of divine nature. Sibe peculiar. It's the Bible says here we are the peculiar nation. It we are royal priesthood. Now we are changed to be royal. When you are looking at me, king, there's something wrong with you. Because my God, the nezimilo so my princess, because we are changed into name. John 3 verse 2. Beloved, now we are children of God. Beloved, now we are children of God. There's no need for you to name me Uninigigama. Now I am the child of God. If I am the child of God, meaning I'm given birth by God. The word of the Bible says, I'm not born out of a desire of a man. I'm not born out of flesh and blood, but I'm born of God. When I'm born of God, meaning I am the child of God. Oh, yeah, my God. If I am the child of God, meaning with Genesis, my God, 1 verse 26. Atutiba masenzo umtu wofana neto. My God, the original plan gogo kankulunkulu ba umtu wayemfuna abe intoni na. My God, dunyana go dindalifa go dindalifa akabonakali esikuko kodwa siyazi ate wabonakala sizofana kunye naye, sizofana kunye noJesu. Kayethe wabonakala ukasijaja ostrongile ungasazi kanye basikobana because ustronge ngeniso lenyama osiboni basikobani kanye kayethe wabonakala sizofana kunye naye, sizabanjalo njengoko anjalo. When he comes to the sky, when the veil
inkosi yethu ithi iBhayibhile immediately will be transformed, will be metamorphosed into the same image that we will see. If a small number to light, suddenly we shall walk a glorious body, a celestial body, in the twinkling of an eye, and then we shall be caught up and meet with him in the air. That's why it took an angel to announce this Jesus when he was gonna, when he was Zalwa. It took an angel, and this angel, when he figure Gomero, echazula ne-instruction yegama azambika lona, uzosala unyana, uzumbize ngoba nguYesu. Mthani amen. Zingakulinga istress zenu zileke ezakufumana nalapha. Sikhalimele. Hallelujah. Nandiva. Wathiwa uzamani uYesu. Ngoba ezosindisa abantu bakhe ezulwini zakhe. Wasinceda uThixo. Wasinceda. Makabongwe kwena phakathi. No wonder the Bible says, the book of Acts 4 verse 12, italikwe elinye igama esinikwe lona. My God, alikwe elinye igama in heaven and earth abantu abanosinda ngalo other than the name of Jesus. I want to talk to you namhlanje about that name. That name bangcwele. Titani hambe nami. Zothetha ngelo gama namhlanje. Hallelujah. Apho besithetha ngakhona last week. Babe ninimamele. I was talking about, my God, Peter, not John, when they raised someone who was crippled from birth. When Peter said, I am going to give you what I have. What in the name of Jesus of Nazareth? Rise up and walk. It's in Bible when embambi nehlanze yamila imisipha yakhe waphakama watsibatsiba isho ngeBhayibheli isithosa ithi waphakama watsibatsiba ezukisa uThixo. But there's something threatening, there's something interesting that I want to talk about in namhlanje, about that name of Jesus. Number 2, I want to say this thing without debating Carthage. Naye uYesu wayenakho ukuspoil igama lakhe if ever he didn't live according to the way he was supposed to live. Manphindi uYesu, even if wayebizwa ngoba unguYesu, wayenakho ukuspoila lonto if he didn't live according to the way he's supposed to live. Nani bantu bakaThixo, even though ningabantwana bakaThixo, nikuthiwa ningabantwana bakaThixo, if you are not living according to the way uThixo afuna umntana kaThixo aphile ngaye, there are certain things that you're not going to benefit from, even if you are told that you are a born again Christian. Abathi amen ngokubatheni. Ithi iBhayibheli ngofunda incwadi yeProverbs 22 verse 1. Ithi igama elihle lingcono, a good name, a name that is preserved kahle, lingcono because igama lakho likuvulela ingako. Naye uJesu kept the power from this name by living right, by doing right unto ekungcwatshweni kwakhe.
Xa esanovuka ekufeni uthi uMary xa ebalekela kuye efuna umbamba uthi don't touch me, uthi don't touch me until before mandiqale ndiyodibana nobawo sezulu. So meaning the man was preserving something. Lady Apostle, can I tell you what he was preserving? He was preserving the power of that name. Because there are many things that he said, oh, a pillar, he said, John 12, 13, ati inene anikateli bendithe anicela into egameni lam nizayifumana zangatsho wathi anikateli zininzi into azithethileyo igama lakhe before abe. Uthi kuMark 16 verse 15 uthi nizohamba umhlaba wonke nishumayele indaba ezilungileyo kuyo yonke indalo. Athi egameni lam, yasibona into asifungayo ngeligama, athi egameni lam nobeka idlanza phezu kwimilwelwe, imilwelwe urecover. Athi egameni lam noba nithe nasela into ebulalayo ngenxa yoba ninegama lam, noba loo nto ideli kanjani, because ninegama lam anuzukwenzeka nto. Ithi iBhayibhile ngokufunda incwadi ye-Acts phaa emzantsi ko-28 ithi ngenye imini uPaul wayebasela umlilo. Ithi iBhayibhile wale sabasela umlilo from inkuni kwabakho a-dangerous viper. Ithi iBhayibhile laa viper yamtya. Ithi iBhayibhile bamjonga abantu babenaye bacinga afana uzodenga kuba elunywe yiviper. Wayivuthulula emlilweni ukuba waqhubekeka ushumayela. Babuza abantu ngaphakathi kwenzeka ntoni. Hayibo lo mntu akumelanga uyagula na xa ethe watyiwa yiviper. Kanti loo viper ingxaki ifike sekuleyithi le viper, ifike sekubuJesu ngaphakathi empini. Asekhona uJesu ngaphakathi empini, even the vipers zingetha zinane, even into ezikhohlakeleyo zingetha zidwebe because seyekhona uJesu ngaphakathi. Ngithanda uJesu ngaphakathi. Sengaphakathi bantwana. Zininzi uJesu into azithethileyo kweligama. Wathi ukhupha amadimoni ngeligama. Xa begula abantu nibabekele idlanza, my God, nizawukhalimela amadimoni ngeligama. Naba bantu aba bazophila. Wathi ndininike igunya nomnyathela phezu kwescorpions ngenxa yelam igama. My God, zininzi izinto uJesu azithethileyo ngeligama. Yes, I want to tell you this thing, don't you? Funa usikwazi uthixo into okuyi. Enome bakhona abazali bakho babesiya ezicaweni. But there's a unique way mntana phela. There's a unique way you need to follow uNkulunkulu ngayo. Hallelujah. uNkulunkulu, that's why uNkulunkulu mamondeka generations get generations. Because usifuna sonke. Ufuna umama, afuna utata, afuna abantwana bakhe, afuna nabazukulwane babo. But bonke aba bantu bane responsibility yomkhangela uJesu. Umsikhangelela uJesu mntana. So uhamba ngale ndlela akhonzwa ngayo kowenu. There's a secret way. There's a holy way. There's the right way that you need to follow. And when you are following this way, even those people that defeated your parents, that defeated your enemy, when you are carefully walking with him, following him the right way, because the right way. Uzaba mnandi kakhulu bantwana. My God. Akabonga uJesu. That's the message that I'm sending, man. That is for. I'm sending man to speak about Jesus. That's the message I'm sending. That's what the Lord told me. He said, go there, Guguletu, and raise my name there. Raise my name. I know other preachers are talking about many things, but because this topic is
my topic is the topic that heaven gave me. An assignment of talking about the King, about Jesus one way. I want you to be mad likamlika Yesu. Ungamina xesha labantu abangaphi nakulonda ukuya. Kawubona ikhona ukuthi in the name of Jesus. Into kuba intimidate. Wazi wena njengomuntu okhwaza ngegama lika Jesu. Hayi bantu. I remember kudala ngisayithela kwaStandard Bank. Kuomnye utata apha phambi kwami wandimnceda. Ndikhona mandizibambe ma. Kwakunto ethi kuma lo kuyaqhuzula lo wathi fangaziluma. Unegama nje wena. Ndatsho kulo muntu mphetheyo pha. That excuse me. Ikhona manje into ekufuna nje ngicela ndingabamba kuye kulo mama lo muntu ancedakale. Ndafika pha. Ndambamba enhloko ndathi in the name of Jesus. Ndathoka thathu wayeka uqhuzula. Babuye bathe kanti ukumzalwane. Kodwa ndikuwe. Bengifuna into ezangi-announcer nothi mina ndithi ndikuye. Because ndabe nindijamele lapha. Nisithi umzalwane akahleki kanje. Umzalwane akathethi kanje. Utheni kanti ngumzalwane. Hayi no, wahleka into esizithethayo umzalwane. Niza kukhukela njengeni. Ndingumzalwane bani bandibeka umzalwane when it's necessary. Bafuna ndimvezile uJesu. Ndichuza uba ngumzalwane kanjalo isikakhulu. Masiyene court bantu. After benze lento Peter kwanyanzeleka baye court. Because number one bavuzama uvusa into abacinga fana iJews sezigqibile ugqomelele. Ithi iBhayibheli after evukile kufeni uJesu badibana isikhulu zanyoba abantu zathi ningatsho bawuvukile. Ithi iBhayibheli koyifunda ithi obobuxoki busahleli nangoku kwaIsrael ba uJesu zangavuki. uJesu wayengeyonkosi because ikhona imali eyakhutshwayo. But aba bazalwane because uJesu bawukholwa kuye uhamba nawe. Basuke bona bathi bamreleasa endodeni esisikhwala lo Jesu. Wasuka lo Jesu wasebenza. Now yashkwaba kuhlokoma kwaIsrael. Banabo kaphinda ababantu bethetha ngegama ngexaki eligama. Mamelani abantu bakaThixo. Sisekhotho masikuncede Acts 4 verse 7. Dicela uyifunda apha kum. Akayifunda apha kum na Acts 4 verse 7. Book of Acts chapter 4 verse 7. They had Peter and John brought before them and began to question them. By what power or what name do you do this? Man. Kwa Israel kuyaziwa ba izinto phazenzeka ngepowers. That's why when Moses was sending tricks, why to Pharaoh masizene some magicians. Because there kazwa ubomu is about the power. You call it power, your authority, lady apostle. You be calling electrical power. Electrical power ile yenza icham or ikhalimela iche. Likhona igunya xa uthetha authority ibe khona into ephuma kuwe a power. Mna phe wethu ndifuna ulead abantu noba mhle bantu bahlelo kakhulu mos kanti siqhubele ndazi abantu abaletha lapha omama balapha bahle great andiyazi icala ndithatha phi davela khetho labantu abahle. Amen. Uthi umhle kunjalo when the devil
is messing up with you. I'll sit in the name of Jesus. Othuka abantu ba le power. And indifferent. The power is from this beautiful woman. Kube saphumi power. It dunamis. Dynamic power. It comes from a woman. Because this woman knows that I'm not ordinary. With the ela. Who do you think you're speaking with? Who do you think you are dealing with? In the name of Jesus, let me take eyes with it. Power. Fazini lukalekisa abantwana babantu. Not to know who are making number wrong. In the name of Jesus, you are going to salo ithetha. Ayizubenzeka uthi umjonge ebusweni. Uthi ayizubenzeka yonke. Woman that knows. Uthi otata abanjongi bafuna nabo ndithi bahle hayi. Ibahle ngantoni? Jongi bathi into bawaye bakathi la kuthi kaloku. Ndizothothuka namhlanje ngiyadlala. Praise God. Acts 4 verse 7. Uthi lo mntu by what power? So meaning now usabe usiprovisa that there is power called Jesus. Is that in verse 5 back there? You call it power ekuthiwa nguJesu. Because igama lika Jesu bapende ngithixobise nje. Ligama eliqulathe uThixo ngokuthixo bakhe. Now see Jesus uzama ukuthi from Old Testament to Revelation la Thixo bathetha ngayo nyana baka Israel ndimbiza at once. Abandiva abantu abakathi ah by God. When uThixo wayevulilwa nje libomvu bathi onyana baka Israel xa bemworship bathi lona nguJehova Yahweh. uThixo imimangaliso, uThixo imfazwe, uThixo lwa imfazwe. uJoshua wayehamba naye noThixo uYahweh. Every time uYahweh evula iJordan naye wathi Yahweh, you are powerful. When oh my God, when wayesina imfazwe eGilgali, eGilboa, uThixo wathumela i-hailstones ne wafighta intaba zakhe wathi nantyake la Jehova uYahweh. Utata wa Moses spiritually wayethetha ngaye. Ndicela uzabuni namhlanje, zabuni silayi, ndizabuni aphe wethu Imperial City. Ndifuna umchazela uThixo ndihamba naye namhlanje so that nimclaime with confidence. uThixo ndihamba naye ma, uThixo restorayo Lady Apostle. That's my God. Don't care noba wamkhalala uThixo iminyaka, but when you meet me, my God, unike chance nje, uhlale phaphansi nje, unike chance umamele ngoThixo lipresentayo, you will fall in love again with him. My God, ndithi bangcwele uYahweh ithela ukuthi uJehova indoda yempi. Onyana baka Israel babemazi ba uYahweh kubo uThixo wempi. Xa kuliwa impi sibiza kuye, sizayiwina impi. No wonder uDavid naye wayehamba ngoThixo wempi uDavid bangcwele. That's why David, he never lost any war.
The only time waluza iwar was when wayekhaxezile engayanga emfazweni, but yonke imfazwe akawayilwa wanqoba ngayo yonke. Nani bantu abakatholi hleli apho nihamba noJehova wemikhosi, uJehova we-wars. Let them fight you, but let me tell you, when they fight you, they will fail. I want you to go to work tomorrow or whatever you are doing. Usasukuthi mina ngihamba noJehova we-wars. All the wars that I'm facing, I am winning. Ndithi mfilwa nje sendinebhadi lowina. Uthixo ohamba ne-spiritual father sakho, or a man of God, what is a spiritual father sakho, mkaphele eBhayibhelini na ngomphi kanini. Because in order for you to claim izinto aziofarishayo nela Thixo landoda ahamba ngayo, in order for you to claim them and get them, ixhomekeke kwi-revelation that we have with the God that he serves. Abathi amen abathandekayo. Because we Yesu, ne? But vice versa njani? Ndikhonza uJehova Rapha, the God that heals. The God that heals. When he does miracles, the healing and the talking, I know that's my God. God Rapha. When I say heal, I mean healing marriages. I don't care how broken they are, they will be healed. If they stay up long enough, that marriage of yours is otadana musene. Atasene kwetu, kwetu le. Dog. Utomshepe. Ene dog. Abakombi labanga chatanga obathi hayi basawuthola intini. Utomshepe. Ene dog. Because uThixo walapha heals. That's why it doesn't matter how you came. Don't worry about how you came. I don't care how you came. But he heals. He heals the bodies. They asked about their concern now. In the 5 minutes cargo. Because uThixo, uJehova, El Sheba. Awubhalanga George. That's all Peter Gelamo. El Sheba. Jehovah El Sheba. I can spell it for those who are writing. The full means Jehovah Rapha, Jehovah El Sheba. Hallelujah. Ubiza uThixo kamposti lukanisi elaxesha. Ay kombiza umthenekhu uzova kusilekele endlini yakho. Umbize mamelani. U-EL ne? ASHIYB. No wonder when the men of God envy contact on the Kawenkulu. When I'm born in the late apostle. What he? Men of God, I see that you are going to any ministry. But I see everything is generated by ministry. What you have your funda? Nehemiah yonke. When Nehemiah restored the broken walls of Jerusalem. When you are broken inside, you are the right candidate of this church. We're not
kudala udelelwa wazama kwabona abantu bangaphuma into apha kuwe because indlela okhule ngayo you are the right one. Ndikhonzama uThixo raise aba bahlekwayo abantu. Ulisabiza igama lakhe ifamily hleke akho lo muntu ngulomuntu mina ndibizelo abo bantu. That's why no wonder the white man that I met kwa KFC yangichazela yalila yathi I've never seen this calling that I'm seeing from you, young man. I'm seeing broken women coming to you. I'm seeing broken men coming to you. I'm seeing rejected men coming to you. When they come to you, you hug them. After you hugged them, I saw them restored. Oh, young man. But I know for sure I will see you with television one day. Because what I'm seeing, I've never seen, young man. What if this Jesus uthethwa ngaye ngabantu kuye ndimbona phekisweni ndijonga wena, but I can see the purity of your heart from you, young man. When a young man, you, my God will bring to you abantu bakathixo ababroken. My God, abefika kuwe bantu babona esibehlala kuwe bechinja. Those are my people. I'm serving God who restores. He restores. Whether your finances were ravaged by the devil, uthujongile uzibuze ba kwenzeka ntoni ezimalini zam, utheni kunje ndithi ufike endaweni right apha wede mparasiti indawo yaloo nto. Hlala phansi mntakathixo umamele izwi kaThixo uzawubona umoya engcwele. Xa umbona uzobona naye nako ke uJehova El Shaddai, nako ke uJehova Rapha esebenza empilweni yami. Nizobona abantu abakathixo. Amela nanti benceda yo. Ndiyazazi khonze wethu mparasite. Nangumntu egula. Nangweme phambi kwam. Ndiyakhumbula kanene mna ndingamethele kweyiphi indoda kaThixo. Ndingamethele kwi-Apostle Gladys. God. Apostle Gladys. Oh, athetha nomntu enesikulo nje kumlomo. What in the name of Jesus? Umlomo wabuya wadibana. Apostle Gladys wakhalimela umuntu ojijeke imilenze etayithokololo wamkhomba esifubeni. What in the name of Jesus? In the name of Jesus. Ezelibiza eligama nayilungisa imilenze right. U-Apostle Gladys bantwele. Financial aspects of things, marriage aspect of things. There was a woman that came here. Umyenaka wamiyekile hlale Joburg engamfuna ukumbona. Bandathi ngihamba naye la nkosikazi. Wabefona la myeni. Esithi baby malala uphi na malala. Wathi lo mntu njani? Ndingathi ngumyena nje unifonelayo. Adwamgqibela nini? Wathi le ndoda yagqibela umfonela 3 years ago before ndifika apha ecaweni. Wathi umyeni akhe ndikhwela ngoku baby. Ndiyakhumbula. Ndikhwela ngoku ndizapha eCape Town. My God, sendifumene nomsebenzi eCape Town. Zophinda uhlala phi ngoku? Wathi ndihlala kulaa ndawo ndishiye kuyo. Laa ndawo andishiye kuyo wathi ndihlala kuyo. Wabuya. I'm talking about that God. I'm talking about the God who restores his healing. That's our God. That's our God in this ministry. That's why, you must know uThixo wendawo okhonza kuyo. Can you give 3 minutes back? The violence will come again next week. Jebrekete brekata. Lobrostekete. Wanonkapa njenge tongues grabreketa. Siko
Kopratel, Ketepetel, Manon Kapa, Shika, Baratataya, Zarabapa, Talabapa. My God, tell me, Pedulendo. Bataba Fundba, sorry. By what name? By what name did you do this? One of the things that I like about the name of Jesus, uyakwazi ukwaza noba awukabikho holy as abantu bekufuna ube holy. Ne? Amen. Lisebenza. Because eligama maleli apostle lipower. That's why xa udibene nayo kaphila eligama ungekho holy thou holy. Ne? Holy thou holy. Ayidayiva le noba yami le version. Uyakwazi ulibize la gama liproduce holiness out of you. Does it matter how you meet it? Who's making sense? What everything that I'm doing that the Lord doesn't want, I'm destroying it. Others is stubborn. Others they will be stubborn. But you need to call this name. You need to call this name. Come to church, call this name. Come to church, call this name. Don't mind where you are now. Come to church and call this name. This name is powerful. So now, by what name? By what power? Wapaga mupita. Wati ndavana go. Wati mani matonda ndinkumbuza. Then know this, you all the people of Israel. It is by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified. It's because of Jesus Christ, whom you crucified. But whom you crucified, but whom God raised from the dead. That this man stand by you. Meaning, it doesn't matter where you find yourself now. You will stand. You turn back on the Santikos, I will stand. I will stand again. I will bounce back again. I will bounce back again. I will bounce back again. I will stand. Because the name of Jesus of Nazareth is going to raise me again. I'm gonna be raised. I'll be raised again. I'll be raised again. I'll stand again. I will face again all the enemies. That's why he said, I will face them in the name of Jesus of Nazareth. I want to experience it. I want to enjoy it.
February. This is a good news going. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I bless you. I bless you. I bless you. By the Spirit of God. I bless you. By the anointing of God. I bless you. By the power of God. May the power of God rest upon you. Napopagela kona. Ungena the power of God. Napusala kona. Usala the power of God. Emondweni yako. Emondo kwela yanayo. Okwela buya kompagela. Ungena the power of God. Nakusebenzini. We are excelling by the power of God. Yokinenza yofundayo. Ufunda by the power of God. The power of God is resting upon you. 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 The power of God is removing everything that God doesn't want from you.